Við kynum stærri og betri verslun á sama stað. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Númer 18, Harpisan fíngerða, viðkunnalegi vallarinn, Róbert Gunnarsson! Okkur dætti í huga að sýna ykkur svona rétt aðeins voru sats þennan litla bæði sem að íslenska landsliðið dvelur og spilar í hérna í riðlakeppninni. Þetta nú ekki líflegasti bærin sem við höfum komið í hér, búa á okkur skilst einhverstaðar milli 30 og 40 þúsund manns. Við erum eiginlega komnir hérna niður á aðal torgi, við erum búin að vera að rölta svolítið hérna um. Þið sjáðu hérna fyrir aftan þessi bygging hérna, ljósa bygging, háa bygging er hótelið sem að íslenska liðið er í og höllin er þar beint upp af, svona svolítið áttin að kirkjuturnunum. En lengra þar fyrir ofan og reyndar er skemmtileg byggð þar fyrir ofan. Þar byggist bærin svona svolítið upp í brekku og okkur skilst mikli fagmenn hafa farið þangað og fundið alveg fyrirtaks flatbökustað sem er spurning hvort að við reynum að skoða eitthvað seinna meir. En þetta er sem sagt svona aðal miðju torgið og göngutúra landsliðsins hljóta ganga svolítið út á það að koma hingað og lappa til baka og koma hingað aftur og lappa til baka því að það er ekkit rosalega margt að gerast hér fyrir utan. Það er svona smá rönd hérna út í aðra götuna, það sem er svona eitthvað pínlítið líflegt. Og hérna er reyndar útimarkaður sem að hefur vakið áhuga okkar og athygli. Mjög sérstakur útimarkaður, ekkit sérlega stór og þar er aðalega verið að selja blöðrur og púða og prjónavarning. Ekkert rosalega spennandi og við erum ekki farnar að versla mikið ennþá að minnsta kosti. Þarna er reyndar einn svakalega fínn risaskjár sem að hefur vakið athygli okkar og hlýtur að snúast eitthvað það að sýna merkilega viðburði frekar en auglýsingaskilti því að það er ekki margir að rölta hér um. Þetta er svona, þetta er huggulegur staður, ekki dundar honum að kvarta í sjálfu sér en það er ekkert svakalega mikið að frétta og það er ekkert rosalega mikið að gerast hérna. En það er örugglega fínt að búa hérna og dvelja hérna og það væsir ekki um landslíðsmennina, þeim líður ágætlega hérna. Þetta er sem sagt torgið og að því er okkur skilst og okkur sýnist, miðbærin í Versace. Fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla.